Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yiántu Doktor Bocír sábe hoódde cómosto Ruáingga biyagúnore hétab gorí Mog bagir cáñt dibolla. Búl no goittó hoór. Aró 50 bosór duróttu lát fori zaibou yián hoór. Accá, yiántu Doktor Bocír sábore ekkán sual goittám sair. Añár aziz muhtaram Doktor sáb, Mog bagiye eén honó diklar Ruáinggar muntu raikké ki na, ze tará kómotat aiyónor ba endilla honó egriment goijjé ki na, ze Ruáingga Arkani, Ruáingga Arkanor zominor foidaic, Ruáingga Arkan decór, sutorang tará necenalitir juggó, taráre necenaliti diya zaibou, endilla honó cukti onorár loi óiye ki na? Kiyá onorá Mog bagir kempenor laimmó, alhamdulillah, buzílam. Ar ASO zibá Mog bagir loi ed óiyore militeri marer, taráu endilla honó egriment goijjé ki na? No goré. Ruáinggare mani loibou de endilla honó egriment nái. Ehón hotá edde CRPH, NUG ba aró kitara kitara ziín tin asé. Toh iín biyagún loi, iín biyagúnor icárai Ruáinggar siyasotdanor namor uore zebá zará Ruáinggare militeri no zaiyóre Mog bagit zaibolla buliyóre kempen goijjé, itaráttu ki dokument asé? Mog bagi kómotar mosnodot boile Ruáinggare fúañre loiyóre ze dec goríbou, dec gothón gorónor cómoi ze Ruáinggare fúañre rakíbou, ar Ruáinggare ze propaganda gorí no maribóu, dec sádin ónor fore ze Ruáingga biyagúnore abar doloboddó óiyore hótom gorí no félaibóu, yiánor dokument ki? Acá gorí nái, acá gorí nái. Aiyó abar. Ruáinggar fura zindigit 75 bosór, tar sáite beci hom, zeéñttu Ruáinggare jenosaid gorér. Añára onora zodi hísab lagai, hagoze holome, hará Ruáinggare jenosaid beci goijjé? Añára zodi onora hísab lagai, Moge. Zodi onora hoibá nái zani, militeri goijjé, militerir bútore becir bák, ortát cóte 80% Mog, cóte 80% Mog militeri, báca Mog, feti Mog, forulla Mog, bideci Mog, zuún Arkanor bútore zaiyóre tará Rakhain buli hoiyóre namkoron gorí, Bormar militerir moidde dhuki, Bormao taráre zotazoto bekufi gorí loiyé, nizor afon buijjé de, taráo mutti huza, itaráo mutti huza, ei hísabe itaráre afon buzí loiyé. Tobe ér bútore Ruáinggare az foijjonto jenosaid gorí aiccé de, jenosaid goríbolla kempen goijjé de hará? Jenosaid goríbolla kempen goijjé de Mogor dhoóñr dhoóñr cóksiyot buli hoiyóre zuún Mogor lidar ól asíl tará, ar ei Mogor zuún militerit goillíl, tará Ruáinggare azibon jenosaid gorí aiccé. Osíkar goríbar kissú nái. Cómosto Ruáinggar fara 2012, ar yar age to asé. Ruáinggare zoto haçi faijjé, zoto mari faijjé, biyagín Moge. Lamba lamba kiris loi, gór furadon, fara furadon, Ruáinggar maa boinore rep zena goron, hará goijjé? Zodi hoódde militeri, fúañre to Mog asíl. Mog militeri. Añára yiáno fúni aiccí, onoráo fúinno. Ruáinggar forde bocor zará biyagúnottún ziníc yián foriskar. Borma zat zibá, íba musolmanor hañsé, héndilla mikká mogori táito. Kintu Moge taráre bare bare dúha golai didi, ei terrorist Mog, uúne Ruáinggare azibon jenosaid goráiye. Ó, añí Doktor Bocír sábore hoitám sair, Arkan State zodi Mog, Ruáingga biyagún zodi Mog bagit za, Arkan State sádin óile Ruáinggare ze kómotar mosnodot rakíbou, yiánor dokument ki? Zodi hoódde dokument nái, one yián hoibán de añí zani, militerire rakíbou de yiánor dokument ki? Tobe añí yiántu yián hoiyúm, ze Moge militerire hátot loiyóre, Borma militerire hátot loiyóre Ruáinggare jenosaid goijjé, ontoto ehón fala aiccé, cómosto Ruáingga biyagún militerit hissá loi, Arkanor bútore oinno tonzim asé dóile, ARSA asé dóile, íbat hissá loi, terrorist Mog fiçonor cómoi aiccé. Añí yián hoi. Kiyá Ruáinggare azibon jenosaid goijjé de ei Moge. Ruáinggare azibon jenosaid goijjé de ei Moge. Ar ze Ruáinggar átor moidde ekkán doo súri foijjonto rakíto no de, ei terrorist Mog. Ar terrorist Mog, Mogor zuún fuain suain militerit goillíl, militeri Mog. Uúne Ruáinggare din bodin jenosaid gorí ekkán mas basíbolla doo foijjonto górot rakíto no de, endilla kutta Mog, kutta Mog bagire ze support dibolla hoilán, one lekáfora goijjón hoódde manúic. Bála, yián onottú hámaka right asé hoibolla. One ziyán bála buzi hoiyón, yián hámaka añáráre arekkán tokrir lamai diban buli añára acá gorí. Tobe añára ziyán dekír, yián óiye de Ruáinggare zehetu dóitte dóro yián tíaite sai, yián Ruáinggare government sorkar ó Ruáinggare nationality no de, Mog bagir saidot gile Ruáingga mari há, ar one yiáno hoiyó ze Ruáingga zodi military re sáth dito gile somosto Ruáinggare hámaká mari félaibo endilla hobba declare diye. Tóile ze Moge endilla declare di fare, e Moge maijjé yó, abar muúmikká dec gothon goribo de somot Ruáingga beggún hótom no goribo de yiánor document ki asé? E hotálla añára tamam Ruáinggare organize yián gorí de ki, somosto Ruáingga nojuwan foicáwala, ar somosto Ruáingga nojuwan zará maroinna moroinna, beggún dui forik ói, ek forik military hissá lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA tonzim asé dóile, íbat hissá lo, terrorist kutta Mog bagi nura, Mog ó Mog bagi Ruáinggar afon noó. Añára yiáno zani, onoráo zano, Banglar Hill Tract elaka ziín asé, iínor moidde zoto fari asé, zoto bezati asé, Christian missionary, zota zoto thiañ hóros gorí, ei fari iínore Christian banaiyé de, endilla Christian iíno Mog bagir fúañre. Ar Mog bagir átot ottadunik zoto ostro sostro sojjito Amerikar banaiya. Ki buzíla? Ar endilla Arkanor fari ziín asé, iínoré yó zota zota Christian missionary mehénot gorí, unoré yó Christian banaiyé, endilla fari ziín asé, iíno Mog bagir bútore Christian. Ki buzíla? Tóile odúr bobiccote Ruáingga Bangali dui zate genocide háde ziníc yián añára dekír. E hotálla añára yián hoiddé ki ontoto proyozone Ruáingga Arkan State loi no faillé yó Bormar andare tákok, tarfore terrorist kutta Mog bagi Arkan State or komotar mosnodot boiyé dóile Ruáingga Bangali dui zatolla genocide asé. E hotálla onora hoito Mogor fokko organize goille gorit faro, tobe añára hardom har time Bormar military r ziyán fokke organize ar Arkanor bútore ziba ARSA asé buli hoddé fúna zar, íbar fokke Ruáinggare zaibolla hoór, kiyólla hoór, Ruáinggar balaiyilla. Onora balai deikko dóile yiáno añáráre buzái do. Moge az foijjonto Ruáinggare mani no lo, Arkan State ziyán yiánore aste dire Bormare dhoilla bodhoilla kubuddí di, háraf buddí di Rakhine State banaiyé. Rakhine State banaiyé. Otoso yián Arkan State. Yián Arkan State. Aziya Arkan State ziyán Arkan Army nam diyé de musolmanor dilot golibolla terrorist Mog bagir motolob háraf. Taráttu nam diyon accíl de Rakhine Army. Tará nam diyé de Arkan Army. Musolmanore duhá dibolla nam diyóre yó. E hotálla añára zetodin foijjonto zane basi así, etodin foijjonto Ruáingga millotor yián hoiyum de ki, tuáñra military t hissá lo, ar Arkanor bútore ARSA organization asé dóile, íbat hissá lo, abadan, honodin terrorist kutta Mog bagi tuáñra hissá no loiyó, añára hardom, har time zatir hotá yián hoiyum. Te hotálla one ziníc yiáno héyal goró, simana border, ek saidottú ARA accíl, ar ek saidottú RSO, e simana borderot accíl, Banglar simana borderot accíl, ar ek saidottú ARA organization accíl, ar ek saidottú ARSA namor uggwá organization, zodiyo tará búl goijjé bare bare, kintu Arkanor bútore zota zota tará doloboddó óiyore ham goríbo de yián millotore bare bare deháiye. Zodiyo onora beggúnor dabi military tuillé, zodiyo formano onora muúntu pec goríba dá hoi fari, tobe bohú hékmot asé ere. Accá, ehón ei ze simana border ziyán aziya clear gorí dilo, onorar RSO ye, Rohingya Solidarity Organization, ei ziba sur organization ziba Mog bagir loi add óiyore, aziya ARA r moto tonzim hótom gorí dil, Mog bagir goddana bolai diye. Ar ARSA buli hoiyore dhoilla bodhoilla Naf nodi zaiyore ze ostrobazi goril, Mog bagir goddana bolai diye. Yiánor harone aziya Busidongor genocide. Ehón nuwa gorí Arkanor bútore zin Moge genocide gorer, ar ASUr meherbani, onorar moto daktor hozorot ólor meherbani. Kiyá? Onora zatire organize gorótte Mog bagi goríbolla. Etolla añára hardom har time hoiyum zatire ze tuáñra military r part ot táko, military tuáñrar hátiyar der hátiyar lo, ar military tuáñrar sohozugita goródde óile sohozugita lo, zodiyo military genocide zin goijjíl ín Moge goráiye, military r bútore zun Mog bagi tará goráiye, military r bútore zun Mog military tará goijjé. Ziníc ín esposto anar moto foriskar. Ei ze zedin gáñthi dhoóñr dhoóñr cantonment eri di di zagói, hará eri di zagói de, Bormar military eri di zagói de, náki Mog military zun Bormar fuañra asé, Mogor fuain, náki unor harone zagói fore de? Tóile dec haré dito sar? Yar age ziba Tumin Naing buli hoór, e terrorist Mog bagir terrorist sontrasi, Arkan Army terrorist Mog bagir sontrasi ziba, Tumin Naing buli hoór. Ei terroriste yar age yó bibinno lecture or moidde hoiyé Ruáingare Moge mani no lo. Ki buzíla? E forulla, ite to ki nam zani Arkanor Mog no. Ite to bargua. Endilla forulla zun asé, unore onora sohozugita goríbolla hoór. Tobe Arkanor bútore zara rait din mehénot gorér, tarár birudde onorar organize. Allah pak onorar buzibar toufik douk. RSO zara asé, RSO loi zara add óiye, manúic un actually gumra manúic. Akol nakes. Akol nakes. Zodi hoódde no, akol nakes no, Mog bagir fuare táile lab asé de, lab fín añárar age buzái do clip lamaiyóre. Ei lab, ei lab, ei lab, yián lab óibo, yián lab óibo, yián lab óibo, endilla lab ín buzái do. Zodi buzái do óite gile, militaryr fuare táile ki lab óibo de yián tohón añára buzái dim. Hotá no buzó, zodi hoódde Mogor fuare táile ó dode lab hottó, ó dode genocide goríbo, tóile militaryr fuare táile ó genocide goríbo. To tar saite Ruáingga dui saidor mair háito. Ek saidottú Mog, ó Mog bagir fiça háibo, ar ek saidottú militaryr fiça háibo, ento ói no fare, Ruáinggattú fath uggúa luwa foribó. Zodi hoódde fath íba gal óito, dec sádin óde fath uggúa asé, honnúa Mog bagi fath, ette Ruáinggar amo zaibo, salo zaibo. Ruáingga Bangali dui zate genocide háibo tohón. Añára yián dekír. Ruáinggare ze dec sádin ónor fore, ei terrorist kutta Mog bagiye ze kómotar mosnodot fuare rakíbo, yiánor document ki? Bormaye rakíl né? Zodió hoódde rakíl, fore kromannoye aste aste beggún hótom goijjé. Goráiya hára? Terrorist Mog, ó Mog bagi. Ehótolla añára abodon zetodin córilot jan asé, etodin Ruáinggare yián hoiyum de ki tuáñra honodin Mog bagi no goríba. Terrorist Arkan Army namor terrorist Mog bagi ziba asé, ibare hono Ruáingga sán no dibi honodin. Zodi agor diyos dóile bulot tábi. Ar Ruáinggar bibinno farattún Moge zin, Mog bagiye zin Ruáinggar nojuwanon dóri loi zar. Incállah, ói din beci duro no, musolmanor feçottú óiye de fuain. Incállah, ei terrorist Mog bagir hátiyar loi Mog bagi thikibo incállah Ruáinggar nojuwan ókkole. Ehón na kéla. Ruáinggar nojuwan ókkol zara militaryt giyé, hátiyar faiyé, training far, field far, alhamdulillah, ze Ruáinggar átor moidde ekkán dó foijjonto rakíto no de terrorist Moge, Mogor, ei Mogor militaryye, aziya Borma military zara asé, ítara Ruáinggare bukot ózali óiye, yián cúkuriyar hotá. Zodió one propaganda buzór, háraf buzór, buzíle buzó, tobe añára buzídde Moge propaganda gorér, onora hoódde militaryye propaganda gorér, Ruáingga hon saide zaibo? Mog bagir saide? Tohón militaryye no maribó de yiáne biccác ki? Militaryye mare fán gorí gorí, militaryr bútore zun Mog bagir dalal asé, Mog military asé, une to tohón Ruáinggare thikibo. Ruáingga hoikka zaibo? Ehótolla añára tamam Ruáingga aza hazarat zara asé, tarare hár dom, hár thaim hoóir, tuáñra somosto nojuwan biyagun dui forik ó, ek forik militaryt hissá lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA asé dóite gile, ar ek hissá ARSAr moidde zai hissá lo. Dui torfe training di ostro hátot loi, kutta Mog bagi hotau Arkan state-ottún, hóbordar. Ar RSO ziba terrorist group, 50 bosór zatire duka diye, ulama biddec, dhormo biddec, Islam birodhi organization, Kuran Sunna birodhi organization, awam marha organization, ei ziba terrorist marha organization, ibó hótom gor Ruáingga, ibó Mog bagir dalal, ibó Yahud Nasara tanda koinna kutta organization. Ehótolla hono Ruáingga RSO no goribi, Mog bagi no goribi. Proyozone Ruáingga dui forik ói, ek forik militaryt za, ar ek forik proyozone Arkanot ARSA asé dile ARSAt za, kintu Banglar simana borderor moidde honikka ARSA no goribi. Kiyá? ARSA hoó de organization ibare Bangladecot wanted gúcona goijje. Ehótolla hono Ruáingga Banglar simana borderot ARSA no goribi, ARSA Arkanot asé dóite gile behétor andazot tura ere hissá lo. Allah subhanahu wa taala buzi amol goribar toufik douk. Bul óiye dóite gile oboicói onora izzot o ehteram goríyore añáre kissú buzaibar, hoibar, clip lamaibar odikar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.